Nyob zoo, nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv Nkauj Xeem Yaj rov qab los ntsib nej sawv daws nyob rau hnub no thiab muaj lus zoo siab tshaj plaws tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau. Hnub no kuv yuav los tham txog ib nqe lus uas rau peb sawv daws tau coj mus xav thiab lossis tias sawv daws ho tau sib cog mus xyaum. Nqe lus no yuav tham muaj lub ntsej lug hais tias thaum ib tug kub heev npaum li hlua taws, ib tug yuav ua li cas thiaj yuav daws tau tej teeb meem no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws, yav tag dhau los peb pom teeb meem tshwm sim muaj ntau tsav ntau yam uas ua rau hauv peb lub neej Hmoob puas tsuaj muaj coob leej ntau tus kawg nkaus. Tsis hais kev sib cav sib ceg, tsis hais kev ua noj ua haus, tsis hais kev ua lag ua luam los ib yam nkaus. Thaum muaj ib qho teeb meem tshwm sim tuaj sib cav sib ceg, ua rau ib tug kub heev los ib tug tsis txawj yoog ib tug, thiaj li ua rau lub neej puas tsuaj muaj kev kub ntxhov ntau tsav ntau yam. Yog li ntawd, txuas ntxiv no mus peb yuav tau sib cog los xyaum ua lub siab kom loj, loj npaum li cas, loj kom npaum li hauv roob. Ua lub siab kom dav, dav npaum li cas, yuav tsum dav kom npaum li hiav txwv. Yog peb ua lub siab me me xwb ces peb yuav ua neej mus tsis deb, vim rau qhov peb tsis muaj lub zeem muag deb heev. Piv txwv li hais tias ib khub niam txiv twg los ib khub kwv tij twg muaj kev sib cav sib ceg heev, ua rau ib tug chim heev, ua lawv hais chim no kub npaum li hluav taws lawm na, ib tug tsis txawj yoog ces kawg muaj teeb meem tshwm sim nrog rau lub neej txoj sia nqaij ntuag ntshav nrog. Piv txwv li hais tias ib khub niam txiv sib sib ceg, tsis sib haum xeeb ib qho teeb meem me me, ua nws nthuav mus loj loj. Tus niam hais tias yuav nrauj ces txawm yuav nrauj tam sim li xwb ntag, kom tus txiv cia li nias tes xwb ntag. Yog li no thaum koj yog uas tus txiv ne, koj yuav daws cov teeb meem no li cas thiaj li yuav ua rau koj tus poj niam no rov zoo siab lossis tias thiaj tso txoj kev hais qhov nrauj koj ntawd tseg? Yog koj yog ib tug txiv na, thaum koj tus poj niam hais tias npaum li cas los yuav nrauj ces txawm yuav nrauj xwb xwb, koj yuav tsum hais li no: Ob, koj niam, wb sib yuav los tau ntau lub xyoo no lawm, muaj me tub me nyuam nyob ncig puv vaj puv tsev txhij txhua lawm. Yog hais txog qhov sib nrauj no nws yog ib qho teeb meem loj heev rau hauv wb lub neej, thiab tsis tag li ntawd los tej niam tej txiv tej kwv tej tij neej tsa sawv daws twb tsis tau muaj leej twg nrog paub li. Ces kuv xav ua li no, tam sim no los wb tej me tub me nyuam tseem mus kawm ntawv, lawv tsis tau xeem ntawv tiav tas thiab. Kuv xav hais tias tseg muab ncua tso kom wb tej me tub me nyuam kawm ntawv lawv xeem ntawv tiav tag, hais txog qhov sib nrauj xwb wb mam li los muab tham tom qab. Kuv xav tias nws yuav tsum muaj chaw mus. Qhov no qhov koj twb yog ncua lub sij hawm kom uas yus tus poj niam ntawd tau rov tig mus xav dua. Ho yog koj tsis ncua, koj hais tias nrauj ces nrauj kiag xwb tiag. Yog ua li no ces txhais tau tias neb yuav sib nrauj tha thi li ntawd na, yog koj tseem mus twv yus poj niam tias yog koj yuav nrauj ces nrauj xwb tiag. Yog li no koj yuav tau txhob hais los no, koj yuav tsum tau hais los li puas tas kuv hais dhau mus lawm. Txhawm ua rau hais tias tej zaum koj ho tau ncua lub sij hawm tau rov mus xav tias, kuv ho txhaum qhov twg, kuv yuav hloov qhov twg. Tej zaum yus tus poj niam ntawd nws ho tau rov qab mus xav tias, ua cas ib sij huam xwb kuv txawm sis yuav muab txheeb nwm nrauj kuv tus txiv no nws puas yuav zoo. Vim rau qhov hais tias yog peb txiav txim siab ceev ceev no ces nws muaj qee qhov yuav yuam kev, yuav yuam kev. Vim li cas nej twb kheev pom los ne, ib txhia uas txij nkawm yav tag dhau los sib nrauj tag nrho ob peb hnub xwb, twb ho rov qab mus sib tham ua nkauj ua nraug rov qab los sib yuav dua thiab na. Ces yog zoo li no no ces nws yog ib qho tsis zoo rau hauv peb lub neej. Xav kom niam txiv pej xeem sawv daws ua neej ua txij ua nkawm nyob yuav tsum sib tw xyaum ua qhov zoo, sib tw xyaum ua qhov kom ua tsim txiaj, sib tw xyaum kev khwv noj khwv haus, txhawm ua rau yuav ua daim iav rau tej me xeeb leej xeeb ntxwv tej me tub me nyuam kwv tij neej tsa ob tog tau saib tau pom tau hais tias, lawv txawj sib hlub, lawv txawj sib pab, lawv ib khub niam txiv. Peb ua tib neeg nyob no ces ua li luag hais tias yeej ua Nyuv vev tsis tau txoj kev sib cav sib ceg li na, vim rau qhov lawv twb hais tias ib tug tsiaj plaub txhais tes taw los twb yeej tseem ntog tau, ib tug neeg hais lus twb tseem tom tau yus tus npleeg. Ib khub niam txiv nyob nej no los yeej yuav tsum muaj kev sib cav sib ceg, kev ua noj ua haus lwm yam, tiam sis qhov tseem ceeb tshaj yuav tsum txawj sib zam txim thiab tsis tag li ntawd los yuav tsum txawj uas nrhiav vib thi keb khais cov teeb meem no thiaj li yuav mus tau. Piv txwv li hais tias koj ib khub kwv tij sib sib ceg tas zog, yog ib tug kub heev lawm nkaus hlo rab phom los ces yuav tua ces txawm yuav tua xwb ntag. Yog li no, yog koj tseem hais tias koj tseem mus twv tias koj tua me, koj tua tsis tau koj yog dev tiag ces phom nrov pag kawg tuag xwb thiab tas. Tiam sis thaum nws kub heev npaum li ntawd lawm koj yuav tsum paub tau kiag tias ob tsam no tsis tau li na, ces koj yuav tsum khiav kiag mus nkaum, khiav kiag mus nkaum kom nws ib leeg chim. Peb ua tib neeg nyob no thaum yus ib leeg yog yus chim heev lawm tsis muaj lwm tus los hais lus rau yus ces ib pliag yus lub siab nws kuj txias tau. Tiam sis thaum koj kub kub heev li no na, es nws ho tseem muaj lwm tus los hais lus cuam tshuam npom tsis yog hais kam leej cai vaj tswm los hais uas lus hais tias nim no lus saib tsis taus los hais ib yam dab tsi, haj yam ua rau koj lub siab ces cig nplaim heev tuaj ces xav tua neeg lawm xwb na thaum lub sij hawm ntawd. Yog li no koj yuav tsum khiav mus nkaum tos kom txias txias tso nws zoo siab lawm, mam li rov los rub rooj zaum sib tham hais tias ua li kuv ho ua tsis yog qhov twg koj ua tsis yog qhov twg. Ua li no thiaj li yuav daws tau peb lub neej. Yog tsis li no ces nws yuav muaj teeb meem tshwm sim ntau tsav ntau yam, ua rau khoom, ua tsuaj, ua rau tag lub neej txoj sia, nws muaj ntau ntau yam. Yog li no vam thiab cia siab hais tias cov niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws mloog kuv cov lus no nws kuj yuav ua li hais tias pab tau nej, txawm tsis ntau los yuav pab tau nej me me, sawv daws sib coj mus xyaum rau sawv daws lub neej txhawm ua rau kom muaj lub neej, ua lub neej muaj koob nrov npe thiab muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj mus yav tom ntej xwb. Ua tsaug ntau.